quel assaut de désir l'un de l'autre ennemi, dont ton grand cœur naguère au devoir si soumis, désormais indocile à la tâche prescrite, contre un sang révolté ton âme en vain s'irrite. Tu frémis de sentir, Marco, tes yeux en pleurs, ton front rouge ou glacé de soudaine pâleur, tes flancs brûlés de feu dont l'esprit n'est plus maître, et que ta sainte haine, hélas, n'y fait pas naître. Toute la nuit, sans trêve, exaspérant son mal, il sentit dans son cœur gronder l'adieu fatal. Le matin, comme un homme égaré dans ses rêves, il part, il court sans but dans les bois, sur les grèves, il cherche avec l'espace à dévorer le temps. Mais l'oubli pourrait seul abréger les instants. Voici l'heure, à la fin, l'heure où la barque aimée apparaît chaque jour sur l'onde accoutumée. Il interroge en vain cet horizon connu. Le soleil s'est éteint sans que rien soit venu. Et l'attente, plus longue au milieu des ténèbres, mêle au cuisant désir des images funèbres. Pour la première fois, tout un jour sans la voir, d'un retour, d'un pardon, faut-il perdre l'espoir? Mais peut-être un danger la retient. Il s'élance. Le bateau du pêcheur le conduit en silence. Et, pour montrer la route allumant ses fanaux, au loin le clair de lune a blanchi les créneaux. Aux vitres du donjon, des feux luisent dans l'ombre. Marco s'approche, observe, arrêté sur l'eau sombre. Pour mieux se dérober aux soldats attentifs, immobile, il se couche en son étroit esquif. Les fenêtres, bientôt, perdant leur vive teinte, attestent le sommeil, les lampes éteintes. Mais, veillant seul au flanc du manoir endormi, une chambre s'éclaire et l'amant a frémi. C'est elle. Pour la joindre et lui parler encore, pour cet adieu plus doux que ton exil implore, quel rêve, quel projet là sans horizon, n'as-tu pas fait, Marco, sous sa morne prison? Le jour seul, éteignant cette lampe qui veille, effaça l'ombre errante à la vitre vermeille, et le flot, jusqu'à l'aube, avec un long soupir, perça ton désespoir et ne put l'assoupir. Tes fureurs, Marco, sous ces murs enchaînés, usèrent cette nuit le sang de 10 années. Mais le soleil levé rend le péril certain, pour l'amant, le proscrit, ennemi du matin. Marco fuit en longeant les sinueuses côtes. Un cap offrait l'abri de ces roches plus hautes. Il s'arrête, il y tient son esquif attaché. Il est sur le sommet, dans les genêts cachés, mettant dans son regard son âme tout entière, du château plus lointain cherche à percer la pierre. Quelque espoir lui revient, car c'est trop le punir. Pour un adieu suprême, elle doit revenir. Il attend. C'est ici la moitié de la route, jusqu'au toit du pêcheur. Il va la voir, sans doute. Ce ciel joyeux le dit, ses parfums, cet air pur, pénètrent dans son cœur comme un présage sûr. Mais au pied des remparts, une barque. Oh, c'est elle. Sur son blanc vêtement, le soleil étincelle. Beau lac, brise si douce et si lente à souffler. Hein? Portée à la pluie, tout son cœur veut aller. Déjà du promontoire, il a doublé la ligne. Là, parmi les rochers, bassin fait pour un signe, s'arrondit une baie où lit profond et pur, dont les bords verdoyants assombrissent l'azur. La barque détournée à ce port se dirige. T'as-t-elle deviné, Marco, par quel prodige, de si loin, en ce lieu, ton cœur bat, mais pourquoi lâcher ainsi la rame encore trop loin de toi? Au milieu de cet anse, et dans la barque étroite, tout à coup se lever et rester ainsi droite. Elle écoute peut-être, à l'heure du réveil. Elle invoque le Dieu dont elle prend conseil. Le Dieu des profondeurs de cette eau pure et vaste. Cet invisible amant qui la conserve chaste. On voit qu'elle interroge un hôte habituel. Nul effroi ne la trouble en son muet appel.
L'azur du flot éclaire moins que ses yeux limpides, moins uni que son front sans ombre et sans ride. Sa lèvre est de corail et du frais orient. Le ciel n'est pas plus rose et pas plus souriant. À peine soulevé, son sein paisible exhale le facile courant de son haleine égale. Blanche, immobile, avec un marbre on la confond. Quel repos! En est-il un autre plus profond? Un seul, et c'est celui que, d'un élan sublime, elle va demander, ô lac, à ton abîme. Et la nappe d'azur, oscillant jusqu'au bord, d'un tombeau diaphane enveloppe son corps. Brisant des flots émue la tremblante surface, un rapide plongeur fend l'onde sur sa trace. Sous les plis orageux de leur vivant linceul, deux autres dormiront au lac, ou pas un seul. Veux-tu, les unissant dans ta demeure avare, les y garder afin que rien ne les sépare? Pour un plus long hymen, as-tu donc convié, sur tes algues, ce couple à nos fleurs enviées? Non, tu veux nous les rendre au lac, et tu secondes les forces de l'amant qui lutte sous tes ondes. Marco la reprendra. L'amour est aussi fort pour aider à mourir que pour vaincre la mort. Plus prompt que l'alcyon, sur la vague écumante, le plongeur apparaît rapportant son amante. Par les cheveux noués à son bras triomphant, il la tient élevée hors de l'onde qu'il fend. C'est lent, c'est un effort suprême. En deux coups d'aile, sur le sable prochain retombe à côté d'elle. Est-ce elle? Est-ce un cadavre au lac qu'il te ravit? L'oreille sur son cœur, Marco